Malɛ, malɛ. Ci lɔc kɔn tɛth ɛlɔ̱ŋ ji̱ Kuɔth kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn cuɔp cäŋ lɔ̱ŋädɛ. A liak a tekɛ Kuoth, ci Kuoth kɔn yop jiɛn in da̱ŋ bäkɛl kä cɛ kɔn cuɔp cäŋ lɔ̱ŋä, cäŋ in bärɔwdiɛn. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, dee kɔn kuäär malä, dee kɔn ala tɛth lɔaac. Ci kɔn cop kä juɔk in ŋuandiɛn ji̱ runä. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Juɔk in ŋuandiɛn, tha̱a̱ŋdɛ gua̱a̱mɛ ŋi̱i̱c cäŋ lɔ̱ŋ ɛ cäŋ dɛɛr, cia tha̱a̱ŋ ni ɣöö mat kɛnɛ ciaŋ mälä. Mat kɛnɛ ciaŋ mälä. Canɛ wä kä ciök ɛ tit kɔn kɛ wi̱c. Ɛ jɛn bia lɔcdä jakä tɛth. Ɛ ro̱ŋ mi wiaa tekɛ ca̱r kɛl kɛ nyuaak ɛ kɛl ɔ, kä bia mat ni kɛl kɛ lɔc ɛn kɛl. Dee kɔn ɛ jek kä ji̱ Pilipai ciök 2, bäth ɛn 2dɛ. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam canɛ pal. Ɛ liak kɛnɛ puɔ̱ny tekɛ ji̱ Kuäär malä, Kuoth ci thia̱a̱ŋ gɔɔy, ci lo̱ckɛ tɛth kɛ ɣöö ci te kɛɛl ɛ kɔ jiɛn ni da̱ŋ bäkɛl kä cikɛ cuɔp cäŋ lɔ̱ŋä. Mɛn ti lɛy kä ci go̱o̱k ɛ bum ni tok cakɛ ɣɔaa la biɛl kamda kɛ ji̱ kɛ kui̱c ɛmɔ dee kɛ ji̱ luɔc liak kɛnɛ tɛth lɔaac Kuäär malä. Bi te kɛɛl ɛ tin bä lat Kuɔth bi ruac ni ji̱n thokdä, bi liak kɛnɛ kac bikɛ naan kɛ kɔ tɛn kɛɛl ɛ kɔn diaal. Bo̱th kɔ rɛy cäŋ lɔ̱ŋädu kiɛ rɛy ni̱n tin wakɔ thi̱n, liak kɛnɛ puɔ̱ny tekɛ ji̱ kɛ ciöt Yecu raan Nazareth. Inɔnɔ. Ɛ jɛn ji̱ Kuɔth, ɛ jɛn ni nyumandun ni Nyabuɔy Jimmy Dɛŋ, mi la bä kɛ introduction dan kɛ ŋi̱i̱cdan, ŋi̱i̱c cäŋ lɔ̱ŋä kɛ cäŋ dɛɛr kä bokdan, bokdan ɛn gɔaa ɛn ci bä raar mat, mɛn ca la̱t kɛ mat rööl nhial kiɛ mat nhial kɛnɛ piny. Ɛn ca ka̱m raar kɛ riet gɔw ɛlɔ̱ŋ. A gaan mani kɔn tin ci Kuoth kɛ moc kɛ muc tɛth kä lɔaac. Ɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kɛn ruaacni tin ŋäc kɔn kɛ te rɛy bɔk. La ka ku la ka̱m kɛ raar ŋäc kɔn ɛ ɣöö la ka̱m kɛ ni kɛ raar rɛy bɔk. Ɛ kɛn ɛ jɛn Baibol puɔ̱nydɛ ruac kɔn ji̱ dɔmɔnɔ. Duŋni ɣöö ca la ka̱m raar ruacni dɔmandan Puɔl kɛ ɣöö jiɛn kɔn mëëdan ŋäc kɔn ɛ jiɛn kɔn kä bokdan. Ruac kɔn kä Jacua kɛ kɛn ji̱ runä mëë ci wä tämɛ ci kɔn ben. Ruacni kɔn kɛ tin diaal ci Puɔl kɛ lat ji̱ warɛgakni kɛ tëë la gɔ̱rä. Ɛn tämɛ riɛt ɛmɛ lar ɛ Puɔl. Ɛn ɣöö bia lɔcdä jakä tɛth mi wä yɛn tekɛ ca̱r kɛl kɛnɛ mat kɛl kɛ nyuak ɛn kɛl ɛmɔ. Ŋäc kɔn nyuak ɛn ɣöö lot ɛŋu nyuak, dee yɛn duɔ̱ɔ̱r nyuak kɛɛl yɛn ɛ naath, dee yɛn mi̱eth nyuak kɛɛl, dee yɛn ruaacni nyuak kɛɛl. Kɛ ciaŋ nhökä, ciaŋ mälä. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö mat jɛn ɛ gɔaa ni jɛn tëëkɛ puɔ̱th. Jɛn ku dɔ̱mandan Puɔl mëë kuɛ warɛgakdɛ lɛ gɔ̱r, gɔ̱rɛ jɛ ji̱ Pilipai kɛn ji̱ Kɔlɔthi gua̱a̱th ëë la tëë ji̱ yieenä. Go̱rɛ jɛ ɣöö dee na lɔ ŋot kä jɛn mat ɛn kɛl kɛ nyuak kɛl kɛ tɛth lɔaac kɛl. Dee riet tɛth kä lɔaac dee kä nyuak kä dee ciaŋ mi̱eth kiɛ tin diaal ŋäc kɔn kɛ dee nyuak kɛɛl. Ɛn täämɛ mi ŋäc kɔn ɛ mi thilɛ kɔn mat ci nyin kɔn ci kɛn a gɔw. Gɔaa ni ɣöö dee kɔn te rɛy mat ɛ kɛl. Ɛ jɛn gɔ̱r dɔ̱mandan Puɔl ɣöö mi cupä lɔcdan ɛlɔ̱ŋ. Cɛ paragraph ɛ nhiam mɛ cɛ latdɛ ni ɛ wa mat puɔ̱nydɛ tëëkɛ buɔ̱m. Mi cia duɔ̱ɔ̱r mat kɛɛl kɛ ɣöö ci ram kɛl duɔ̱ɔ̱r dee luaŋ län kä ruaadɛ. Mi cia mat mi ci nɛy rɛw mat kɛɛl kiɛ nɛy dhieec ɛ wä nhiam. Kiɛ ji̱ luaak Kuɔth mi nööŋ kɔn rɛy luaak Kuɔth kɛ ɣöö Puɔl gɔ̱rä ni warɛgak gɔ̱rä jɛ ji̱ luaak Kuɔth. A gɔ̱rä ni jɛ nɛy ti la Krithian. Ɛ ci ma ji̱ raar. Cɛ lar ɣöö mi mat naath ji̱ Krithian mi mat kɛn duɔ̱ɔ̱r rɛy luaak Kuɔth kiɛ mät kɛn kɛɛl. Dee luaak dee buɔ̱m kiɛ dee tin lät kɛn kɛ dee kɛn kɛ luaŋ kɛ länä. Ɛ wa mat kä jɛn paragraph nhiam mɛ tëëkɛ buɔ̱m. Duŋdɛ ɣöö ŋäc kɔn thuk, mi ŋäc kɔn thuk cikɛ kɛl kɛnɛ länädɛ kɛ gööl. Duŋdɛ ɣöö ŋäc thukä ci kɛl kɛnɛ länädɛ. Ŋäc thukä ci kɛl kɛnɛ länädɛ. La thöl kɔn thia̱k gua̱n i̱ kɔn diaal. A cäŋ canɛ jɛ ɣɔn kɛ pek luäŋɛdan kɛɛliw ɛn ɣöö denɛ tekɛ mat. Walɛ kɔn a thöl cäŋ ci kɔn a ɣɔn ɣöö dee kɔn tekɛ mat la kɔn a thöl a thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mat ci gua̱n jiäk jɛ nhɔk ɛn ɣöö dee luaak Kuɔth, dee ji̱ luaak Kuɔth dee kɛ tekɛ mat la lo̱c nath la ka muɔcɛ kɛ dɛɛkni kam ni nath. Ni rɛy dolä pa̱ny la tuɔɔkɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Mi nɛɛni raan lätdɛ mi gɔaa nhiam nath ci lɔcdu jaa nhɔk. Bi tiɛɛl bɛ cu ben rɛydu kɛnɛ nyi̱r. Bi ciaŋ matdä ni mɔ bɛ cu da̱k ɛ thia̱k. Duŋdɛ ɣöö nɔmɔ cɛ pɛr kɛnɛ lo̱kdan kɛ mat ɛn ŋäc kɔnɛ. Nɔmɔ cɛ pɛr kɛ lo̱kdan kɛ mat ɛn ŋäc kɔnɛ. Cɛ naath dee gɛy kɛ ɣöö mëë ci Puɔl wä kɛ nhiam kä gɔ̱rɛ ji̱ Pilipay warɛgakni. Jɛn go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kɛ tekɛ mat kɛ ca̱r kɛl. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö ci Puɔl ɛ jɛn ruac ɛ nhɔk Puɔl ɛlɔ̱ŋ, mi la wi̱i̱ a diɛɛr kɛ jɛn ɛ gua̱a̱th ɛ tëë thi̱n ji̱ thɛ jiɛn ɛ tëë thi̱n. Jɛn ɛ la warɛgakni a gɔ̱rɛ kɛ ɣöö nhɔkɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ni ɣöö dee ji̱ luaak Kuɔth dee kɛ tekɛ mat kiɛ dee ji̱ wecdɛ ni ji̱ Pilipay kɛnɛ ji̱ Kɔlɔth dee kɛn tekɛ mat dee go̱o̱rɛ mëë benyɛ kɛ dee na ŋuɔ̱tni kɛ mi te na kɛ mat. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ mat ɛ jɛn tekɛ buɔ̱mɔ. Wa Puɔl cɛ gɔɔy matdɛ la̱th kɛ ŋi̱i̱c kɛnɛ nyuth Yecu. Cɛ la̱t naath ɛlɔ̱ŋ ɛn gɔɔy matdɛ, cɛ luɔt mi di̱i̱t cɛ la̱t naath. Kä cɛ naath nyuɔ̱th Yecu ɛlɔ̱ŋ, cɛ naath ŋi̱eec ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ji̱ wec ji̱ Pilipay cɛ kɛ ŋi̱eec ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ ji̱ Kɔlɔth kä cɛ kɔn ŋi̱eec bä ɔn tɛmɛ. Kɛ ɣöö tëë cɛ latdɛ kɛ lat kɔn kɛ tɔ̱ bä. Dämandan kiɛ jakdan ni Puɔl tëë cɛ latdɛ kɛ lat kɔn kɛ tɔ̱ ɔn tɛmɛ. Ɛn ɣöö mi ŋäc kɔn ɛn tɛmɛ ɣöö mi mat kɔn rɔɔdan rɛy luaak Kuɔth. Ɛ jɛn kula buɔ̱mdan. Mi te kɔn gööli ci ciöc cɛ dee wä kɛ wä nhiam. Ruac mi ci thia̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ rɛy ruac Kuɔth in thia̱k. Cɛ lat kɔn ɛlɔ̱ŋ rɛy ruac Kuɔth in thia̱k ɛmɛ kä warɛgakni kɛ diaal. Thil matdä rɛy ɣöö a tuukɛ rɔ kɛ liak kɛnɛ di̱t lɔaac. Go̱rä kuäärä kɛnɛ lua̱ŋ kɛ ja̱a̱k kɛl ëë te ro̱l nhial. A wa ja̱a̱k ëë te ro̱l nhial. Mat puɔ̱nydɛ thil matdä ruac cɛ rɔ tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä cɛ rɔ tuɔɔk bä ni ro̱l nhial. Mi la tuɔɔk canɛ cu jek ɣöö tuɔɔk rɔɔdɛ kɛ liak kɛnɛ di̱t lɔaac. Kɛ ciaŋ go̱rä kuäärä kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ja̱a̱k nhial, ja̱a̱k kɛl ɛmɛ mëë te ro̱l nhial. Ɛ jɛn tuɔɔk mat ruac kɛ ɣöö bɛ däk ɔ kɛ ɣöö cɛ go̱r ɣöö kɛnɛ gua̱a̱th Yecu. Kɛnɛ ɣöö cɛ go̱r jɛ ɣöö bɛ kuäär bɛ ka̱n ni nhial. Kɛ go̱r kuäärä ci liak ci cu tuɔɔk rɛydɛ. Ci ciaŋ gaak kɛnɛ ciaŋ nyier ci cu tuɔɔk rɛydɛ. Cuɛ mat ruac jɛ te ni ro̱l nhial cuɛ cu däk mëë ci Kuoth ɛ guic. Ca yuɔr piny. Mëë ca yuɔr piny wa gua̱a̱th ëë cɛ ciaŋdɛ ben yiath piny thi̱n. Mëë cɛ guic ɣöö bi tëkdɛ rɔ ben lot thi̱n. Kɛ ciaŋ jiääkdɛ cɛ ben jek, ca yuɔr cɛ rɔ ben jek ni rɛy kakä Eden. Rɛy kakä Eden mëë cɛ ben la̱th thi̱n ŋäc kɔnɛ. Ɛn jiääk ëë jiɛn ni ro̱l nhial mëë ci da̱k. Mëë ci mat ruac cɛ däk ni ro̱l nhial kɛ go̱r kuäärä kɛnɛ ciaŋ gaak kɛ ciaŋ kackä kɛ ciaŋ nyier. Ci cu ben ɣöö ca yuɔr piny ci gua̱a̱th ëë guicɛ ala gua̱a̱th mi ci ben gɔaa ca ben jek ala kak Eden. Cɛ ciaŋ jiääkdɛ mɛ ro̱ŋ cɛ cu ben la̱th thi̱n. Ci Kuoth ɛ la̱th piny kɛ di̱t lɔaac go̱rä gua̱a̱th in di̱i̱t mi leny min ci Kuoth ɛ rialikä kɛ kui̱dɛ. Kɛ ɣöö jɛn ci Kuoth ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn tëëkɛ di̱t lɔaac mi leny ni mɛn ci Kuoth ɛ rialikä kɛ kui̱dɛ mëë tekɛ jɛ gua̱a̱th ëë cieŋ ɛ thi̱n ro̱l nhial. Cɛ guic ala ɣöö nɛnɛ tëëkɛ mi dɔ̱diɛn mɛ go̱o̱rä kɛ di̱t lɔaacdɛ mi guic jɛ ɣöö gua̱a̱th ëë tëë thi̱n. Cɛ guic ro̱ŋɛ kɛ jɛ go̱o̱rä ni kɔm Kuɔth. Jɛn gua̱a̱th ëë guic jɛ go̱o̱rä ɛ jɛn ta̱a̱ ɛn te kɔn thi̱n bä ɛn tämɛ. La gɔɔyni ni kɔm dämuɔɔr. Jɛ la go̱o̱ri di wä thi̱n bi gua̱a̱th ɛn ti thi̱n muc ɛn ci Kuoth ɛ rialikä kɛ kui̱du. Bi jɛ buɔn. Ɛ jɛn canɛ cu nɛnɛ cɛ cu ben rɛy kakä ki Eden. Mëë cɛ bä la̱t thi̱n ɛn ni jɛn da̱k in di̱i̱t. Kɛ ɣöö cɛ cu ben gɔany ni raan. Cɛ raan cu jiök ɣöö nɛnɛ mi wi̱i̱ dɔ̱ jiath ɛmɔ wä cam ɛ jɛn bi gɔaa kɛ ji̱ mɔ. Ɛn ni jɛn di̱t lɔaac ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö ci raan cu wä thi̱n kɛ ɣöö guic ɛn ɣöö ɛn mëë ca kamɛ dee cam ɛ Kuoth cɛ cu päl cɛ wä guic ni jiath ɛ gɔaa ni jɛn. Ɛ jɛn ta̱a̱ dee kɔn thi̱n ɛ tɛɛ buɔ̱ɔ̱n kɔn tin ca ka̱m kɔn ɛ Kuoth guic kɔn ni nyɛ nɛn kɔ̱kiɛn gɔw ni kɛn. Nɛmɛ ɛn täämɛ jiɛ juɔk kä nɛmɛ. Ɛ jɛn diɔ̱ɔ̱k mɔ banɛ guic thi̱n kɛ tuk matdɛ ruac. Mëë ci Kuoth ɛ rialikä ɛlɔ̱ŋ jɔɔcɛ kä gɛɛyɛ naath. Banɛ guic ɛlɔ̱ŋ jiɛ juɔk kä nɛmɛ. Ɛ ŋi̱i̱c mi banɛ jek kɛ guecdan kɛ jɛ kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p in dee piith kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Banɛ guic ji̱ ni̱ni diaal ti ɛn ɣöö ɛn mat. Dee kɔn luäŋ kɛ jek dee kä ciaŋ Yecu dee kɔn cieŋ dee. Mi lät Puɔl ɛ kɔn gua̱a̱mɛ. Ɛ jɛn dee gɔaa ni jɛn kɛ kɔn ciaŋ locä piny. Kɛ ɣöö dee kɔn ciaŋ locä piny dee kɔn ɛ ka̱n dee kɔn guic ni rɔ ciɛ cikɛ kɔn nɛy ti gɔw dee kɔn guic ni nɛy kɔ̱kiɛn gɔw ni kɛn kä kɔn. Nɛmɛ cupä lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö ŋi̱i̱c ɛmɛn ɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa. Nɛy kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö gɔw ni kɛn. Canɛ kɛ guic ɣöö gɔw ni nɛy kɔ̱kiɛn canɛ loc tekɛ ciaŋ locä piny. Yɛn puɔ̱nykun a ram ɔ kä yɛ guic ni nɛy tin kɔ̱kiɛn kärɔ̱ ɛn ɣöö gɔw ni kɛn. Kä a guɛcnɛ tin nhɔk kɔn kɛ kiɛ tin nhɔk kɛn kɛ. A te rɛy cärä rɛydun. Car in te rɛy Kritho Yecu. Jɛn min tekɛ ta̱a̱ Kuɔth. Kenɛ jɛ car in ɣöö päär kɛ Kuoth iɛ mi diɛ mac. Kä cuɛ rɔ jakä thil luɔt. Kä cuɛ ka̱n ni ta̱a̱ kuanyä. Kä cua jɛ dap ce̱tkɛ raan. Kä cua jɛ jek jɔɔcɛ kɛ ta̱a̱ raan. Jɛn cɛ rɔ luɔc piny. Cuɛ tekɛ luth amäni lia̱a̱. Kä lia̱a̱dɛ wi̱c jiath riaw. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci Kuoth ɛ ka̱m ni nhial. Ni nhial. Kä cuɛ jɛ ka̱m ciöt min te wi̱i̱ ciöönä diaal. Kɛ ɣöö kɛ ciöt Yecu bi mua̱a̱l diaal rɔ guɔ̱ŋ. Nɛy diaal tin te nhial kɛnɛ piny. Dee kɔn wee a liak a tekɛ Kuoth. Tëk Yecu mɛ jɛn go̱o̱rɛ ɣöö dee kɔn a ka̱n. Tëk ëë cɛ rɔɔdɛ luɔc piny gui̱cɛ ni nɛy kɔ̱kiɛn. Ɛ ɣöö gɔw ni kɛn kä jɛ kɛnɛ jɛ car ɛn ɣöö päär kɛ Kuoth iɛ mi dee mac jɛn cuɛ rɔ luɔc piny. Cua jɛ dap cɛn kä raan. Cuɛ ta̱a̱ Kuoth dee cuɛ päl cuɛ rɔ guic jɛ la ɣöö cuɛ ka̱n ta̱a̱ kuanyä. Ɛ jɛn cua kulɛ dap ce̱tkɛ raan ɛ köö bä rik diaal ɛ ti bikɛ kulɛ ben kä jɛ. Jɛn cɛ rɔ luɔc ni piny. Cuɛ tekɛ luth amäni lia̱a̱. Ciaŋ mi jɛn ciaŋ ɛn go̱o̱r kɔn ɛ dee cieŋ kɛ kɔn. Köö jɛn a gat Kuɔth. Mi cu tëk wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cuɛ jiäkni jɛ bɛ ben ka̱n ala duŋdɛ. Ɛn täämɛ mo̱o̱k kɔn guic ni nɛy kɔ̱kiɛn ɛ gɔw ni kɛn kä kɔn. Ɛ guic kɔn rɔ jiɛk kɔn, ŋu bi kɔn pen ɣöö gɛr kɔn rɔ̱dan rɛy tɛkädan? Kɛ ŋu bi kɔn pen mat kɛ ciaŋ mälä mɛn go̱o̱rkɛ? Kä tha̱a̱ŋdɛ mɛn canɛ jek ɣöö mat kɛnɛ ciaŋ mälä, kɛ ɣöö mat kɛnɛ ciaŋ mälä mi wa kɔn mat, ɛ jɛn bi ciaŋ Krithiandan bɛ kulɛ jaak wä nhiamɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee kɔn ɛ jek ɛn ɣöö ɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mat ɛ jɛn kɛ Baibol kɛɛliw kiɛ jɛn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö mi ci rɔ lua̱r ti diaal ɛ ti ciaŋ ɣɔaa mɛ ci rɔ lua̱rɛ. Thilɛ mi dee ji̱ la dhal. Ci nyin wec muɔ̱ɔ̱n ti guic kui̱ mɛni ɛn kuäär iti thɛm mi lɛl go̱o̱r thi̱n. Mi tëëk dɔ̱muɔr mi la kuäär guur ni jɛ mat rɔɔdun ala kɛl. Ŋäc kɔn ɛ tɛm mi ci kɔn rɔ mat kɔn wär ni ɛn puɔ̱ny köör ɛn tämɛ. Ni la kɔn a guic la kɔn a luäŋ kä mi canɛ te gööli. Ɛŋa dee ko̱o̱r tɛɛrɔ? Dee kɔn yak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Canɛ mat canɛ jɛ guic ɣöö tëëkɛ puɔ̱th kä tëëkɛ luth kä tëëkɛ buɔ̱m. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee introduction dan dee a thuɔ̱k gaat mani kɔn tin gɔw tin ŋäth kɔn kɛ ka jɔk. Jiɛ ŋi̱i̱cni kɔn tin bä ben. Kɛn ni kä cäŋ kɛl ɛ wä ni kä cäŋ in dɔ̱diɛn. A liak gaat tekɛ kuäär malä ci lɔc tɛth koc. Bi kɔn ɣöö liŋ kɛ päl piny kä dee lɔcdä tɛth mi dee kɔn a share koc dee ram mi dɔ̱diɛn. Mi thil buɔk ɛmɛ dee jɛ wä liŋ koc ŋi̱i̱c kɔn rɔ kä ŋi̱i̱c kɔn naath. Kɔn cia pek mi ci raan liŋ dee raan a share koc bi dɔ̱man wä jek cäŋ thil mi ci nhɔk thi̱n dɔ̱ŋ dee ram mi jɛ wä nhɔk ram mi nan ɛ ken ɛ ŋa̱cä. Koc kɛ ruacni Kuɔth dɔ̱ŋ tëë ram cu wä jek ɛ cuc. Dee wä liŋ dee lɔcdɛ dee a kɔc. Kɛ kui̱c ɛmɔ a liak a tekɛ kuäär malä. Canɛ pal lo̱c ɛ tɛth Kuoth in ci thia̱a̱ŋ gɔɔy. Gua̱di̱n rietku ti pi̱nh kɛ rɛy lo̱cni kɔ kä bikɛ ciaŋ gärä nööŋ rɛyda kuäär malä. Tɛth lo̱c kɔ lɔ̱ŋ kɛ ruacni diaal ti ci ja̱a̱ŋ ku cikɛ jakä pɛl. Kɛ cikɛ ruacni diaal ɛ te gɔ̱r kɛ bikɛ nɛy ben com. Ja̱ŋdun puɔl. Lo̱c kɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ tëë diaal ëë cɛ lat cikɛ kɔ ben jek kɔn nɛy ti juak ɛ ti a liak a tekɛ kuäär malä. Kuoth dhaman gɔaa tɛn kɛɛl kɔ cɛ Yecu raan Nadharɛth. Inɔnɔ.